Halo, saya mau tunjukkan cara penggunaan singkat mesin PinterPay. Pastikan setiap pagi sebelum buka toko atau usaha, mesin PinterPay kita sudah terkoneksi dengan server bank. Caranya bagaimana? Tekan menu bawah, pilih menu mini ATM, lalu pilih menu nomor 10 yang test host. Nah, kita lihat. Nah, kalau sudah tes koneksi berhasil, berarti kita sudah siap untuk bertransaksi. Nah, katakanlah saya mau transfer seseorang. Tentunya pakai menu mini ATM. Pilih nomor 1, transfer. Kita BCA atau BCA. Oke, saya pakai kartu debit saya. Betul, debit, iya. Lihat daftar kode bank. Ternyata BCA 14. Baiklah, kita isi 014. Itu adalah BCA. Kita katakanlah mau transfer ke Hendra. Nomor rekening kita masukkan 00211182. Oke, setelah diisi tekan enter. Saya mau kasih Hendra hadiah 15.000 pagi ini. Bentar, betul jumlah sekian? Yes. Nah, khusus yang ini rahasia ya. Iya, input PIN, enter. Ya, bank sudah menerima. Nah, ini ada konfirmasi. Betul, tujuannya adalah rekening itu. Dan lebih aman lagi, betulkah nama penerimanya Hendra dan jumlahnya sekian? Begitu setuju, lanjut. Nah, bank sudah menerima. Keluarlah struknya. Nah, ini adalah bukti bahwa transaksi sudah berhasil. Nah, kita sobek, kita lihat. Nah, jadi ini struk untuk si pengguna mesin PinterPay-nya. Terlihat bahwa ini melalui mesin saya transfer ke rekening, ada nomornya, ada nama penerima, dan darinya. Dan ini tanda bukti bisa disimpan untuk si customer. Nah, kalau kita mau simpan kopinya gimana? Tinggal pencet sekali lagi. Nah, ini adalah merchant copy untuk pembukuan kita. Sama isinya, hanya di bawahnya tulisan merchant copy. Nah, jadi sangat mudah sekali pemakaiannya. Dan fitur ini transfer antar bank cuman ada di PinterPay. Tidak ada mesin edisi lain yang bisa seperti ini. Thank you semua. Bye.